sipini itu maksud presmen ang itu mana coba alam tegela pulo kedam tang tarik troksi arni daitor ahawar mate daitor government modern college along ketan inut principal ko kasi krong Dr. Deepak Kumar Bora alangli itu mamuso arta ka we phanami thang student lo laso arta ka lila alang asupi haron arta phan aning khai no kamatha dokok lapang so lamki puthaksi ni tum nang tum phan lapang so press me chopapon laseni li tum beta ke long parnisi tarik troksi ani ajo matlo beta ke long ada professor tum pensini tum han beta nang pilo alang itum pen ni tum der pik lo apor 10 ajo 10:30 so lom lobon beta ke long masini li tum tadi pupen hadak an kidun ke loving masini tum phone pen se pupu juga lo pen hadak same kisman local tum rong si tum dolo la pen hampang tum tame dak local hampang song sum tame dolo possibility long la maselang tum pen si kado be ajo por same jengki jethan pen lam hoi bang pidelo dai thora thanala la so pen fansi ako tarik nerkep arni abangke atumi lo dak medical phan ban lo pen court along statement ke pi phan ban lo to mina no sini ngong sa menili tumda kopi ma ke claim nahi ke chera banai lam an ma ke ni tum chin pen tum chera long lo pen pinangan hamphang song ke tumi sami chera chitu dun lo la pen dolo rason thaksi non nili tum bangke patumi het tame mohet itu ma kese president tame than pon lo me phu tame council phan tame education in charge Richard Officer phan tame lo pipon lo rason thaksi ko itum director phan same pipon po abang weden masih tumi pilopon lo le lo same itum la ha lo same thik lo apen ke Guwahati long same itum women commission long same itum adak lam hoi ki pi phan chisik et lo itum pini bang second Saturday office of masin dembang dam long le lo se Monday ni hombar ni sidam dam pon po la pen handak pidam po sinon itum bang ke ining ki hang lo la pen kichun vek ni yang dengan lalo ain mate lo en order to mangke patumi yang bong chipari denglong lo hala tum mangke ami thang arona tang pensi che claim pon po tamela so kam ke claim long mangke tum RDP dunang jirata ham phang song dat kali political party dat kali rat tum same tum RDP dunang ji ajara long same RD ki pidunai nge lalo itum advocate hex ya pidunang po la pen statement an bang strong pidunang po la pen report mukha hok a report bang itum pidun thek nangi la pen la song thaksi hala kisung ke pho wega o so bang ke la ke alam si pini si ke klang atumi si ke klang bojo akisung ke pho ke la ke damtang ningkan 2025 aningkan si ke pho hala pen non tok lo seta arta da pamoheta ningje lo non da thanu po arta da la so ke ningkan proxy bela ante ningkan proxy bela bulote alang like apai ki jum arta kes di pokso ek kisi bang bupulo English pen ke ta so kes abong angbong ateng penyo si punishment long nai pulote la ke thedung punishment lo la so penam panda gali tum khai hijan chilang selek itum ke terbiak khai hala tume kupinia khai la so atrocity act dolang hal hai pen dalang namlo pote itum RD bang do o Same la so RD ko an poni ma kalake law and order tum chipari deng pon lo la so lo iri tumang presar pidunang po chera po nang po la an sia kang sai ki longji pini press me do pen jut kok pen FIR pidam pen pa in summary ko pen ave ko nani ko women ko police phan itu lamha pidam ma jut kok hala gali ake jujutik siri tumang ke chera po nang po lake ko mane pini ke press me do lo ke se pen justice forum KNA aksu tum do chor lagali ka do ko beta chera don melo RD pidun melo lasi hala kang saya bangke itu bangke long bag nangji alang li nu the principal pulote lo ke tek nai lo usi tumnya la khadam lo kunani CME minister phan ke nikan phosi tum sar hang jodi kalimala ta education along ke tek asar bangela ka kai lo mati lage itu manda meng pa char lo kente ante la tum nyong si la son or lang no choklem pulote itum ko pilo khado lang ke pilo itum inin ke tek do lang ke hala so lam lo lasi alang li phana bangke ke thek the ke ap e lo ke thek binong lo ke
hala doktor putara DR bang ne DOG bang ne chinge pinlu nona teng ot lang no pute DOG bang DR bang le dana imbon la nang deng sido la sia lang phan bang ke ahok lake akisung ke phoi do piklo non kali la son ke do olo tame kang sai long le akang sai long le ke moheta la chinge pulo kumane ke cheng thut ke tum ke do pigi organization men cheklo political party tum da cha ka do vi tum to mane thopak tame tum la so bastu bang kunan loi tum la so aja kong ke kom thek long ke kapang kre moheta nili pulo mati advocate mesian itum chirin thek nang ji